พระคาถามหาลาภโชคดีสี่ทิศ พระคาถามหาลาภโชคดีสี่ทิศบทนี้ ท่านให้สวดภาวนา เพื่อเปิดดวงเปิดโชคลาภให้เข้ามาสู่กายสู่ตัวเราได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na chārīti. Piya ma ma, ma a u, u a ma, buddhasaṃmi, i si ā na, mahālābhaṃ, lābhā bhavantu me, jogavāsaṃ, jogalābhaṃ. Na chārīti. Piya ma ma, ma a u, u a ma, buddhasaṃmi, i si ā na, mahālābhaṃ, lābhā bhavantu me, jogavāsaṃ, jogalābhaṃ. Na chārīti. Piya ma ma, ma a u, u a ma, buddhasaṃmi, i si ā na, mahālābhaṃ, lābhā bhavantu me, jogavāsaṃ, jogalābhaṃ. จงบังเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้าโดยฉับพลัน